Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat-sahabat herbal semuanya. Mudah-mudahan siang hari ini sahabat-sahabat herbal semuanya selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak lupa pula sedikit kami sampaikan dan kami tawarkan, yaitu produk kami, jamu Al-Mahira Madu BC, membantu meredakan batuk, ukuran 350 gram. Dengan aturan pakai, diminum 3 kali sehari 1 sendok teh. Khasiat dan kegunaan: membantu meredakan batuk dan masalah penyakit yang lainnya seperti paru dan sesak napas. Dan tak lupa pula, sebaiknya atau bagusnya simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Hindari sinar matahari langsung, dan baik digunakan sebelum tanggal 1 bulan 10 tahun 2022. Alhamdulillah, madu Al-Mahira ini tiap botolnya mengandung mel depuratum 320 gram atau madu ya, Abrus precatorius folium extract 15 gram atau saga atau daun saga, Zingiber officinale rhizoma extract 10 gram atau jahe merah, Cinnamomum burmani cortex extract 5 gram atau kayu manis. Dan didistribusikan oleh CV Al-Mahira Nutrisindo Garut, Jawa Barat. Diproduksi oleh CV Al-Baik Herbal Indonesia, Bogor, Indonesia. Dan alhamdulillah produk kami atau madu Al-Mahira ini sudah izin POM TR dengan nomor 18 36 19 531. Kemasan warna hitam dominan dan disegel rapi, tertutup rapat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.